Ani koklopni bumung wngkha Tiprasajwkni kanmung chumung. Chini dophani kanmung chumungrok bwswk se naithogwi tong. Tripura hani hapung hatai bai bwswk se mwchangwi tong. Sakduk chwnaya chwnari mano borok dophani kanmung chumung bai. Yakungo bengi, khajuo surang, khunjuo toya kanwi, khaja rangtang bai bwswk se mwchang Tiprasajwkni khaja. Risa takhumtwi khajao sorwi chamwthwi baini rignai kanwi, khaju khumbai khe sokcha beterwi hachwk sakao yapri seo khorogo langa horwi. Chini lubmung bai, chini takmung bai mwchangjak i hani Tiprajwk. Tabuk kwmakha agini tongmung. Khojakha rignai risa. Yakungni bengi tabuk nukliya, nukliya khunjuo toya. Kwcham ba thango, kwtal ba phaio, khibio kwcham tongmung. Jora thangrwrwk, kwma rwrwk, kwmao hukumu chini. Phiya ta pokdi o kokrokno. Khwlaithai tamo chini? Tiprasajwkni kanmung chumungno ta ridi phalwi buini dophano. Thumwi khatiwi narwkna sidi Tiprasajwkni kanmung chumungno. Ani koklop orono paikha, hambai. Belai belai hambai.